bonusnya. Palu pro kuning sama pisau Proko 450 kali 90. Ini pisau bawaannya. Sticknya. Kepalanya model baut. Sticknya titanium. Ini fleksibel shaft outer. Sekarang kita rakit. Berat juga. Pasti. Ditambahin gemuk atau grease. Harga mesin Tasto sekarang 1.450.000. Apa? Kita masukkan ke sini. Kita kunci pakai klem. Enggak. Bukan gitu.
Itu belum dibuka, yang kuning disilitnya Bapak Ibu itu. Belum. Dibuka, Nyai. Buka kuncinya nih. Oh, udah ada nih. Pakai suntik. Kita pakai pertalit, bensinnya langka. Ini nggak ada 1 liter buat percobaan. Ngambil dua itu dari tanam di sosok. Ngambil lagi tadi. Ambil lagi di sosok. Gitu kan. Kalau saya pribadi nggak pakai takaran oli.
Kita tes. Jadi oli agak kita banyakkan. Ini semuanya masih bawaan pabrik ya. Blok sekitar setengah jam atau menghabiskan setengah tangki supaya blok matang dan awet.